Przez 4 lata oddałam się absolutnie tylko i wyłącznie byciu mamą. I są to chyba, nie wiem czy najpiękniejsze, znaczy na pewno jedno z najpiękniejszych lat mojego życia. Miałam wiele fantastycznych przeżyć, ale te 4 lata były magiczne. Na ostatnim roku urodziłam Maćka i robiłam dyplom, malowałam dyplom z Maćkiem malutkim na plecach bądź na brzuchu. I nie miałam, to było fantastyczne, za to jestem bardzo wdzięczna losowi, bo jestem szczęściarą. Szczęście jest potrzebne w życiu, ja jestem świadoma tego, że jestem szczęściarą i jestem bardzo wdzięczna losowi za to, że miałam taką sytuację życiową, że mogłam oddać się wychowywaniu dziecka. Mieszkałam z rodzicami, trochę potem próbowałam mieszkać z ojcem Maćka, ale tak czy owak jednak nie musiałam godzić wychowywania dziecka z pracą zawodową, co jest szalenie trudne i bardzo stresogenne. Ja byłam tylko i wyłącznie dla Maćka i mnie to odpowiadało. Nie sądziłam, że może być coś, że można tak mocno zmienić postrzeganie świata. To też jest fajne, bo przekonałam się dzięki macierzyństwu, że doświadczenia różnorakie mogą rzeczywiście wywrócić nasz świat do góry nogami i że nic nie jest tak, jak nam się wydaje. Wszystko jest tylko kwestią wąskich horyzontów. No i to jest tak, że jak karmiłam piersią na przykład, to wszędzie widziałam kobiety, które karmią piersią. Teraz tego nie widzę. Nie wiem, czy one zniknęły z przestrzeni publicznej, czy ja po prostu ich już nie dostrzegam. Dzieci też tak oglądają świat. Dzieci widzą ludzi o wzroście podobnym ich wzrostowi. Nie rejestrują dorosłych, bo są zbyt wysoko, po prostu wymykają się im z tego ich poziomu postrzegania. I to są takie proste rzeczy, a jak bardzo zmieniają nasz świat, prawda? Wystarczy być niższym o 40 centymetrów niż większość i żyjesz w innym świecie tak naprawdę. Jeżeli chodzi o taką przestrzeń publiczną, w sensie, nie wiem, lokale, jakieś miejsca, gdzie bym chodziła i gdzie bym oczekiwała, żeby były przygotowane na przychodzenie z małym dzieckiem, no to nie, to zapomnijmy o tym. Ja nie miałam takich oczekiwań, bo no to było skazane na porażkę. Nasz kraj, nie wiem jak duże miasta, bo nie chcę mówić tak za Warszawę, może tam się teraz pozmieniało, może jest inaczej. Natomiast nasz kraj jako całość nie jest przystosowany i nie myśli o matkach z dzieckiem. To się pewnie zmieni wkrótce, mam nadzieję. Natomiast takie proste rzeczy jak krawężniki, podjazdy dla wózków, no widać ludzi odpowiedzialni za to w mieście po prostu z tymi wózkami nie chadzają. Bo najłatwiej jest zdobywać tego typu doświadczenie po prostu samemu to przerabiając. Dlatego właśnie ja postuluję, tym bardziej postuluję, żeby państwo polskie pomogło i nieco tak ukierunkowało mężczyzn i zachęciło do brania urlopów tacierzyńskich. A ci mężczyźni zostali zwolnieni przez ostatnie wiele setek lat z obowiązku bycia czynnymi ojcami i pełnienia tej roli opiekuńczej. Nie tylko bycia autorytetem na odległość i znikania po pracy w swoim gabinecie, czy za stertą dokumentów, ewentualnie kryjąc się za dużym zmęczeniem, ale no po prostu zostali tak naprawdę zupełnie zwolnieni z obowiązku wychowywania swoich dzieci. Do młodych mężczyzn powoli dociera, jak
wielką radością i jak nieprawdopodobnie wzbogacającym przeżyciem jest ojcostwo, takie prawdziwe od początku do końca. I odkrywanie w sobie tej właśnie czułości, tej opiekuńczości, tych wszystkich cech, które przez wiele, wiele lat były gdzieś spychane i odmawiane mężczyznom, jest fantastycznym doświadczeniem i wydaje mi się, że młodzi mężczyźni nie pozwolą sobie tego zabierać. Mój partner jest partnerem 100%, to znaczy dzielimy się wszystkim porówno, jeżeli chodzi o obowiązki domowe. Ostatnio, kiedy ja mam trochę aktywniejszy okres zawodowy, no to on zdecydowanie więcej ode mnie robi w domu. I nigdy w życiu nie było to żadnym problemem dla niego, ani dla mnie. Taka sytuacja w wakacje to jest detal, to pewnie było małe, nieistotne wydarzenie, ale bardzo mi utkwiło w pamięci, że stojąc na stacji benzynowej, para ludzi przede mną kupowała sobie gazety na wakacje i on wziął tygodnik, opiniotwórczy tygodnik, tam jeden z kilku, a ona wzięła gazetę kobiecą typowo. Ja nie pamiętam, jaki to był tytuł, w każdym razie na okładce były wyłącznie takie zapowiedzi artykułów dotyczących albo wyglądu, ubioru, makijażu, albo kulinariów. I nic więcej. Tam nie było ani jednego innego tematu wykraczającego poza paznokcie, ciuchy, grilla i nie wiem, co tam jeszcze. A on wziął ten tygodnik, otworzył na jakiejś tam stronie, podchodzi do niej, pokazując jej zdjęcie kobiety i mówiąc, artykuł o kobiecie i mówiąc, wiesz, to jest ta pani, która tam w Stanach Zjednoczonych jest odpowiedzialna za giełdę, tam za jakieś stopnie procentowe, ona po prostu trzęsie giełdą w Stanach, mówiłem ci o niej. Nie wiem, to było dla niego jakoś istotne i ona tak patrzy na nią i mówi, stara i brzydka. I to była jej taka reakcja na pokazanie jej kobiety, która rzeczywiście osiągnęła bardzo dużo. Tak? Pierwsza odruchowa reakcja. To nie była reakcja człowieka, który wzrósł w równościowym, normalnym, fajnym świecie, tylko to była reakcja człowieka wychowanego właśnie na gazetkach, w których to mówią o kobietom i o kobietach, że kobiety są tylko od tego, żeby wyglądać i żeby ewentualnie przygotowywać jedzenie. No i to było przerażające.